Ahmed, felis tardi. Felis tardi, kon ta bay papa? Bon, ami ta ok. Abo mi tin puntra, kon ta? Tremendo, hopi hopi excited. Mi mi nervionan ta bisa ta bati manera vuurwerk awor aki, si adrenalina ta subiendo pero masha dushi mes. Nos por ta mas felis. Great. Participa na festival di tumba no ta un laat nos bisa, ah no, ban ban participa. E ta un kos serio, un kos ku ta eksigí tambe di bosan komo kantante. Konta nos algu di bo partisipashon, ken ta kompositor, ken ta areglista i loke bo tin di informashon. Bon, mi kompositor, letra i melodia ta Danny Yanga, mi areglista ta Rutsel Buis Comenencia, anto ami ta bai komo kantante obiamente. E komposishon yama Rekete. Manera den Boki Pueblo nos ta bisa rekete yalurs, awor aki nos ta bai kambia e dikshonario òf e palabra su nifikashon un tiki. Pa e temporada di karnaval nos tin keda den dikshonario di karnaval komo rekete ambiente, rekete di alegria, rekete di lokura. Rekete kargá e ori. Rekete kargá. Konosiendo Danny Yanga ku ta un tipo, un kantante i alabes tambe kompositor ku gusta piesanan kargá ku ta pone hende move ke bai nos por sinti e rekete. Ora bo ta riba stage. Kon bo laga for dje prome nota te na e final, bo ta sinti energia. Anto mi ta spera Kòrsou bib'é ku mi tambe. E eskoho pa Tempo Music. Mi tin for di aña pasá mi a kuminsá profilá ku Tempo Music, foral den temporada di tumba i karnaval. Despues di esei mi a mi a drenta Tempo Music komo integrante, komo kantante den front i profilando ku Tempo henter aña e ta sinti dushi pa pa subi esenario ku un banda ku mi konosé i konosé mi. Anto m'a saco por cierto un pieza tambe den fin di aña pasa, pieza cu yama Namuntiki, e ta sonando na radionan te cu ora aki ainda cu Tempo Music. Men no ta tin un mihó fet. Con ta aki armamento dje tumba, bo sa pas'é completo caba wardando brass bin den sima aki, ki ta status awor aki pa loke ta trata e tumba, e ensayonan cu tumba di? Ensayonan a cuminsa, toevallig awe tambe nos a nos a cuminsa. Ensayá tumba ta harmá, nos ta ensayando, anto ya awor ke pendiente pa pa yega final pa pasa, korekto, pa bras pasa, pa tur tur músiko tei presente, pasa ku henter e konstelashon, anto di pa nos subi stage. Anto ora ta rekete ambiente. Einan ta rekete ambiente, tur e nan ban al aira. Ey, thanks. Un placer. Danki no, igualmente.